y en conejos. Y en ratas. Estudios en conejos, en ratas. O sea, por ejemplo, hay un estudio muy famoso que le dieron una cantidad de locura de colesterol a los conejos y, claro, tenían enfermedades cardiovasculares. Y dijeron, ya, el colesterol es malísimo. Pero un conejo no come colesterol, señores. ¿Sabes? Ya. Entonces, claro, al final la evidencia científica dentro de la nutrición es muy manipulable y es en lo que se basa hoy las grandes organizaciones para decir que una cosa es buena o es mala. ¿Y tú qué le recomiendas a la gente que está estudiando ahora para ser nutricionista o que está estudiando tema de alimentación? Porque estarán metidos en universidad porque pensarán que es la forma más viable de aprender. Yo estoy muy contento porque cada vez me llegan más personas que me dicen estoy estudiando nutrición y gracias a leer tu libro y otros libros relacionados con este estilo de vida, pues me ha abierto un poco los ojos.